Cymballaria muralis. Les ruines de Rome, sur le rocher du Boc, subliment de leurs fleurs la sagesse du calcaire. Dans leurs veines chétives, au printemps venu, sourdissent les complots que les cymbalaires, seuls, peuvent inventer, elles qui d'un jet sont venues de si loin, au prix d'un mystère bien grand. Les passants ravis les arrachent à leur bien-aimé, ou perlent alors les larmes d'un sillon aurifère. Le geste précis des butineuses à l'affût se brise à ce sacrilège viol des pierres. Survivront, cependant, sur le rocher du Boc, les ruines de Rome, dont il est si fier. Sous le tapis de neige, 1000 clous de fakir transpercent les cristaux blancs. Une traînée de sable à peine tamisée accroche les regards et les talons. Nulle trace de pas, encore, pourtant, sur cette voie répandue. Un froissement d'ailes, tout au plus, dans le chemin gelé. On s'éveillera, puis on ira fouler ces restes de splendeur. Crissement laborieux, un vélo solitaire s'aventure prudemment. Sur le tapis de neige, cet aplat de peinture rocailleuse comme une touche de pastel. Dévore les luges optimistes, conduit les chaussures souples des joggeurs aventureux. Un chemin d'hiver que seuls quelques jours froids révèlent au monde. Le serpent séduit ne quittera pas sa tanière pour l'effleurer. Ça y est, la sirène parle. Mystérieuse, suave, elle décortique les vagues à l'intention de ceux qui les défient. Des profanes hypnotisés aussi. Avis de coup de vent valable jusqu'au 6 mars à 4 heures sur Fladden, Tyne, Dogger, Fisher et German. Des sémaphores aux profondeurs. Dans les tempêtes et les chaumières, la valse des pavillons de complaisance s'arrête un instant. Comment font les méduses pour stopper net ? Les enfants saisissent, eux, le souffle lyrique des prévisions, même au bord des fleuves, au cœur des terres émergées. Vent d'ouest force 7 à 8, atteignant 9 ce soir sur Fladden et le nord de Dogger, net accalmie débutant en fin de nuit. Douce, douce, douce. La voix berce la solitude d'une chambre côtière glaciale où la famille attend, où une bougie rayonne de joie de l'abri. Les bancs de thon ont appris à la craindre ou à la vénérer, c'est selon. Elle respire les éléments et les mailles serrées des filets. Languissante, moelleuse, affriolante, elle tient éveillée de désir les marins d'eau douce. Leur dernier grain, ils l'ont vécu au cinéma. Les Iliens préfèrent l'ignorer. Sur la plage, ils pleureront bien assez tôt les débris. Situation générale et évolution le vendredi 9 janvier à minuit. Dépression 964 hectopascales au nord-ouest de l'Écosse, se décalant rapidement vers l'est. Prévu 979 hectopascales sur le sud de la Norvège à 12 heures UTC. Les créatures féeriques ont cédé, cependant. Un peu. Leurs notes se perdent dans un océan de données. Sur les grandes ondes, pourtant, les amateurs ne faiblissent pas, car la bataille forcenée du capitaine Achab recrute souvent de nouvelles égéries qui graines le long des côtes aux estivants blasés. Quantité de coquillages avant de finir, frais du jour, dans un estomac indifférent à la mélopée. Coup de vent, violente tempête en cours, prévu pour Casquet, Wesson, Sol, Shannon, Fastnet, lundi, Arishi, Rockall, Malin et Brit. Lorsque je mêle le fruit de mes rimes à la pointe durcie de tes seins, l'été indien regorge de couleurs dans la chaleur d'une cabane en rondin. Rien ne vaut pour moi cet instant fluet où perce le bourgeon de notre miel. De la prose, je ne saurais tirer ces caresses d'ardeur qui arrachent nos mains à leur silence, dans l'étreinte au bord du fleuve où le passeur nous promet un lit de roses. Comme une turgescence 1000 fois répétée peut cependant être porteuse d'inconnu. Tout est inexploré sur tes lèvres écartées, où le colibri s'abreuve sur un champ d'épiderme où les marbrures fugacement soulignent ton souffle haletant, ma respiration inégale. Emmêlés dans une futaie inextricable, nous voyons au bout de la clairière, pressant l'allure, allongeant le pas, puis saisis d'une peur soudaine brisant un rythme effréné, nous partageons un moment encore,
Cependant que j'enfonce mes angles au cœur des alvéoles, tu rejoins l'autre rive. J'entreprends le passage du gué. Nous, repus, baignons dans le lit de roses folles. C'est rien moins que le mystère du cimetière des éléphants, chaque année devant mes fenêtres renouvelées. J'ai parcouru l'Atlantide, mais je ne révélerai pas ses secrets. Voyager à travers le temps et jeter les clés de la machine. Contempler la matière noire sans publier d'articles triomphants, bu aux sources du Nil et jalousement garder leur mystère. User de la pierre philosophale mais abandonner la carrière d'alchimiste. Déchiffrer le manuscrit de Voynich et même le codex Seraphinianus. Discuter du disque de Phaistos avec le monstre du Loch Ness. Joui dans une Amazone, mais la galanterie m'interdit d'en parler, scier l'appendice d'une licorne, mais les céder à un vieux médecin chinois, souder le masque de fer en oubliant le visage du condamné, démasquer le Baumelaire. Mais on ne m'a pas écouté. Élucider l'énigme des trous de l'emmental pour ensuite les reboucher. Chaque printemps pourtant, étrange question lancinante, je la vois réapparaître. Et je souffre de ne pas comprendre la seule chose qui m'échappe dans l'univers. Où donc la chauve-souris du jardin hiberne-t-elle en hiver ?